mayeng bam Robindro ay Lukram Leirak Youth Club sigi DP oina leijabani ngasi isi August ki tangkun koi ginu sijaraba kendra sigi XMLA oibiriba mingoina panjarabada Sapam Keba Allies Conjugation ma ki meng makhada koi Lukram Leirak Youth Club ki volunteer singaloina nei koi ngarang dagi hona mang na piba pot singasi koi hanjaduna lekai 19 by 28 amadi 19 by 29 da leiriba myoising asigi damakta mahak na pibira ko polon singasi koi ngasi ayu pung 3 tawa matamdagi yenba hawjabani